Kua tae te tūpāpaku o Mihinui Tāmiana ki waenganui i tōna whānau. I mate a Tāmiana i te ringa pākinikina o Mahuika, i te weranga o tētahi whare umanga ki Rotorua i te ata hāpara o te Rātapu nei. Me te aha e kimi whakautu tonu ana tōna whānau. Anei te pūrongo a Kereama Wright. I wehe mauri ora atu, kua hoki tūpāpaku mai. He mate whakaweherua i ngā whakaaro o tōna whānau e noho pani nei. Ko pakari ra na tina. Ko ana rora e pēpē o. He pīki hōru kē kai roto i tō mātou whānau. Kua toru rā te whānau e whanga ana kia tangihia tā rātou tamāhine. I Tāmaki e tirotirohia ana, whai muri i te rironga ōna ki tētahi ahi, i kai tēnei whēketere i te ata hāpara o te Rātapu kua hori. In those 3 days, e mamae kē rā bro. Kai ākara ana kē taku pēpē, kai konei kē mātou. Karekau, kare e whānau i reira, i tōna taha. Ā, nō te ata nei ka kawea atu te tūpāpaku o Tāmiana ki tōna marae i Tūnohopu takoto ai. Ki waenga i ōna hoa kura, i matapoporetia nuitia e ia. He pai kē rā wana rīpoata, he omāka kē wana rīpoata. Ā, ka mea hoki au, he maumau rā, he maumau taku tamaiti. Nō te ata nei whakaingoatia ai ōkawatia e ngā pirihimana te ingoa o Mihinui Tāmiana, heoi anō kāore anō rātou kia kite nā te aha i hika tuatahi ai te ahi. E rere ana ngā whakapae a Ngāi Muhumuhu mā, i whiua tētahi momo pahū hinu ki roto i te whare. Kua tāmia ēnā e ngā pirihimana, tē paku aro hoki e te whānau. For those rumours I'm not gonna worry about those, kia mutu rā anō tēnei. Ka waiho kē ko ngā mahara pārekareka mōna ki te kūrae o mahara. Always a cuddle, always a love you, even when she tipi haereere. He I love you kua mū i te rā nei. Āpōpō ia ka nehua ki te urupā o Pukepoto, ki kō, ki ōna tūpuna. Kereama Wright, Te Karere.